Siap ya? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ngiring mangkin semeton Bali sami, dukung karya mangkin dados juara. Lanang istri sami pada girang. Ayo semua, kita dukung negara kita di acara Gending Pop Bali Cilik yang dipandu oleh Duet MC Gokil. Yeay! Iya, terima kasih Dewan Juri dan juga hadirin. Demikian tadi peserta dengan nomor undi 3 dari ibu-ibu PKK Paduan Suara Banjar Lestari. Ya. Aduh, kalian ya bener-bener formal banget. Coba senyum yang lebar nih, tegang banget kayaknya ya. Deg-degan juga dia, ntar ini juara nggak, juara nggak? Nah, gitu. Harus ya. Juara. Harus juara ya. Langsung saja kita Panggilkan peserta. Tampilkan peserta nomor 3. Ini dia, Putu Nadia Nevita. Putri cening ayu, ngijang cening jumah, mémé luas malu, ka peken mablanja, apang ada darang nasi. Mémé titiang ngireng, nongos ngijang jumah, sambilang mapupul. Ajak titiang dadua di mulih dongkap kabéh. Lalian cening, kota wadah gerib, jaja magenepan, sané duur-duur. Bunga melah. loka. Ida mapadat Gangga. Prabu Santanu, raja saking Astinapura. Ida madué putra, waris mahkota Kaurawa. Putranyané maparab Déwabrata, Déwi Gangga, Déwi saking swarga, kautus olih déwata sami. Déwi Gangga, Déwi saking swarga, sané keni pastuna dadi kamercapada, mangda kaanggén istri Prabu Santanu, putranyané Raja Pratipa. Wusan Ida nglaksanayang pastu, Déwi Gangga mawali ka swarga. Prabu Santanu sungsut ring kayun Idané, mamargi mawali ka Astinapura. Déwi Gangga, Déwi saking swarga, kautus olih déwata sami. Déwi Gangga, Déwi saking swarga, sané keni pastuna dadi kamercapada, mangda kaanggén istri Prabu Santanu, putranyané Raja Pratipa. Wusan Ida nglaksanayang pastu, Déwi Gangga mawali ka swarga. Prabu Santanu sungsut ring kayun Idané, mamargi mawali ka Astinapura. Ka Astinapura. Putu Nadia Nevita. Aduh, cantik sekali.